Jambo mpenzi mtazamaji wa Kivu Live TV, kwa majina naitwa Simba Lambert, na kwa muda huu ni muda wa saa 11 kamili katika jumba la radio na television Kivu Live line. Tuko katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo, mjini Uvira, kata la Kasenga, aveni Zuhuri numero 40. Bana, tunakuja na habari ambayo ni motomoto, ama habari ambayo sio fake kama zile ambazo tunazoea kuzipata fake mtandaoni, na hizi habari zinaongelea kuhusiana na kijiji cha Point0 pale Fizi. Bana, na habari ambayo tutakuwa nayo ni ya mkubwa magava ama waziri Jean-Pierre Bemba, na kuna maneno 2-3 watu waliongea na itabidi tuitafute. Bana, kama hujawahi kusubscribe channel yetu na kulike na kucomment vile vile na kushare habari zetu, ili uwe wa kwanza kunapata habari zetu muda wote na dakika zozote zile ambazo zinastahili. Acha kuabone, jiabone pale, partager, aimer na like. Habari yetu utakuwa unapata muda yoyote ile ambayo inastahili, na utakuwa unakuwa wa kwanza kupata habari yetu kwa zile 5 bora ambazo zitakuwa napata habari zetu za kwanza, na wewe utakuwa parmi ya wale 5 bora watakuwa napata habari zetu. Bana, tunaenda moja kwa moja katika hatua ama tukio ambalo lilifanyika katika mkoa Fizi pale ku Point0. Bana, tunakumbuka ku Point0 palikuwa panamilikiwa na warebele na vile vile wazalendo, bakafanya milimo bakapaokoa, lakini mpaka kwa madiscussion yanaendelea ku trend kumtandao kwa wazalendo waokoa ile fasi, wazalendo ni bongo, ni hivi. Na hapa nyuma niliposti picha ama nilikomante na nikaonyesha palikuwa kiongozi wa wazalendo wa FABB ambaye anaongoza, ama msemaji wa wazalendo wa FABB ambaye anaongoza kikosi cha FABB kwa Dulfingo Mazito, naye ni sio mwingine ni na Luvumbu alikuwa yuko pale ku Point0 na akaonesha anapiga picha pale, lakini watu wali comment sana kusema wako pale ku Point0 ni vya bongo. Sasa leo nawaletea habari kutoka kwa General William Yakutumba, coordinateur wa bazalendo mu Sud Kivu VDP, ambaye anaongoza sai coordination ya bazalendo mu Sud Kivu, ambaye ni General autoproclamé William Yakutumba. Nitasoma hapa barua kutoka kwa mpiganaji mkubwa sana wake, naye aliandika hivi: mumili wa uendeshaji wa Point0 unaongozwa na Generali Kakobanya, Generali Olivier Bolingo anayejitangaza, na kuongozwa na Generali William Yakutumba, mratibu wa Kivu Kusini VDP, umeazimisha kuikomboa Minembwe, gwani la kijeshi huko Kalinga, kilomita 15 kutoka Minembwe. Bana, Point0 ilikuwa kugombolewa na banasibitisha kama watatoka ku Point0 na bataenda direct mpaka Minembwe na basha gombola deja bijiji mbili, nayo ni Gwaride la kijiji Kalinge, kilomita 15 kutoka Minembwe. Bana, mimi kivyangu hawa grami na wapatia support yangu, na wapatia nguvu yangu, na wapatia maombi yangu. Mungu aendelee kuwaongoza, Mungu aendelee kuwabariki. Kukazi nilikuwa nafanya sio kazi ya mwendre, nilikuwa naendelea kupambania inchi, wakati huku zarau manyanyaso yanaendelea kutamba, lakini nilikuwa naendelea kuonesha ile nia ya pei, naendelea kuonesha nia ya inchi yao gisi naweza kuendelea. Na ni posti ilipostiwa jana na 12h, bakaonesha kibasha gombola ima mingine. Point0 iligombolewa na FABB ilipiga pale foto, porte parole wa FABB na Luvumbu alipiga pale foto kuonesha kama basha gombola pale, lakini iliendelea mbele na bakagombola kijiji kinabakia na 15 km kwa juu ingie mu Minembwe. Minembwe iko deja sous contrôle ya bazalendo. Mimi kila sana niko nasema bazalendo balipata grâce ya kabambi sana kupata kwa president Felix Tshisekedi $325 sio franga kidogo, banapasha wapambanie ile franga wanapasha wapambanie ile franga. Watu wakipambania ile franga inakuwa inaonesha furaha, na mtu mwenye aliwapatia zile franga anakuwa na ile kushahuku ya kusema
anaweza kabaongezea hata kutoka $300 kutoka 25 wanaingia hata $350, kutoka $350 wanaingia $400 hivyo na hivyo na kupanda paka kufika kumili, wanakuwa wasoda benye wanapokeaga na hapo franga mzuri na wakajisikia fier. Bama mie kitu kimoja kenye mimi niko naona ama kitu kenye mimi niko na furaha mpei yetu saizi ni furaha yenye niko nayo ya kavambi, ni kuona FARDC wazalendo wanaikala fasi moja, wanaanza ongelea fasi moja. FARDC akipanga hiki mzalendo na iko nyuma yake, mzalendo akipanga hiki FARDC iko nyuma yake. Ni kitu kimoja kinaleta courage, kinawapatia furaha, kinatupatia sisi peke wananchi moto ya kujisikia kama tuko na baba yetu, tuko na kaka yetu, tuko na mama yetu na dada yetu wenyewe ndiko napigania inchi, na sisi tunaendelea kuishi na amani. Sisi tuko lala sasa Uvira na amani kwa juu ya FARDC. Sisi tuko lala na amani Uvira na kwa juu ya wazalendo. Sisi tuko lala na amani Uvira. Sisi tuko na jivuna ya kujivuna kwa juu ya hizo za hizo elements mbili, mzalendo na FARDC. Parce que hata sasa tulete ile nyao viko nasema MONUSCO. Si hatuna raha na MONUSCO, si tuko na raha wazalendo wetu, tuko na raha ya FARDC yetu. Iendelee kutuchunga na courage, iendelee kutuchunga na frenye na tuchungana na kila siku. Na sisi tutaendelea kuwa na amani mu inchi, na tutaendelea kuwa na respect na hapo. Tutaendelea kuwa na heshima moja. Bakisema 18 mlale mnalala. So nasikia amuri ya kutumbali kwaga Uvira akasema muko huru kutembea saa zote zenye mnajisikia. Muko huru kutembea saa zote zenye mnajisikia. Unaona ni raha gani tulipataka sasa tutambiaga tuko huru kutembea saa zote tunajisikia. Ni raha moja furahi tulijisikia, tunasema kama tunatembea maima saa zote tunajisikia, maana tuko na furaha moja kawambi. Kuonesha kwamba des fois que bazalendo yetu na FARDC yetu banaendelea kutuchunga. Bazalendo yetu na FARDC yetu banaendelea kutuonesha ile upendo yenye tuko na juu. Mtu ukichungiwa na jirani, sasa vile MONUSCO ukichungiwa na MONUSCO ni wazungu. Sisi tuko weusi. Hata pakie weusi basauzie mpake ba American mpake ba wapi tutakuwa na jirezoni aba sauzie wanatuambia kule kwa wanachumika na mavisu. Sitatembea nguvu usiku juu na mimi wasinchumike visu. Ushona ile difference yenyewe pale. Pake ba American sasa aba American wanapatianaga madrogi watu wanalala. Na mimi sitatembea nguvu usiku wasikie ni recuperiwa ni bebe na niende futi na madrogi yao. Unaona ile kitu yenyewe pale sasa. Yeke ukikuwa uko unachungiwa na mwenzako Mubembe, mwenzako Mufulero, mwenzako Mushi, mwenzako Murega, mnakutanana, mnaongea lugha yenu na mnaelewana. Ba MONUSCO akikiwa watakuwa wanaongea Kiingereza, wewe unaongea Kiingereza, wanaongea Kifaransa, sikusoma Kifaransa. Mesa mnakutanana na mzalendo mtongea na Kiswahili. Master, biko hivi, mimi niko Kongole, uko Kongole, nionyeshe karte yangu hii. Kupale ni wapi? Ananiweka kupale. Mesa nakia toa tieki, ndamjibia nini? Sikujua kusomaka. You ndamwambia nini sikusomaka. Make respect kwanza ni wale watoto wetu watatuchunga. Tunawapatia respect kawambi. Bado watatuchunga na respect ya mkubwa, watatuchunga na furaha mkubwa, na watatuonesha raha yenye iko parmi yao na shi. Tutaanza kutanana hata fasi, vie niko na chupa tuchangie, tunachangia chupa. Vie niko na hata tuchangie, tunachangia kaka kitu. Kwa jani tuko na unité moja, tuko na Kiswahili moja, tuko na lugha moja, tunaongea na tupatanisha. Inampatanisha yeye kwangu na inanipatanisha mie kwake. Inanipatanisha mie kwake na inanipatanisha mie kwake. Juu yani tunakuwa tunaungana nafasi moja, tunaongea ile Kiswahili moja, tunaongea ile lugha moja, tunakuwa tunatania hata. Na leo tukatanisha nafasi na kanambia petit niko na besoin Shimboki. Naelewa neno Shimboki, naenda na mujele Shimboki. Sasa MONUSCO atanambia Shimboki mkiingereza si you. Shimboki mkifaransa si you. Maki ndekala kimya ndio lakini kuna mwangala sasa vile Simone na anapita ama nafaa anajisikia juu. Si ndaongea pale. Majorité qui c'est tuko na besoin pays yetu ikuwe garder na FARDC, pays yetu ikuwe garder na bazalendo. Parce que Uvira tuko na raha tukitanisha na mzalendo tunayaga tutaongea naye tutaongea naye Kiswahili kia juu tupate kupata majibu. Na tuko na raha tukitanisha na FARDC tunataongea naye tutaongea naye na tutapata majibu. Gare tunaenda kimikoa zaidi tunaenda Kinshasa na ni en 2006 tous les peuples voyant à Jean-Pierre Bemba l'espoir d'un vrai changement face à Kabila. Il a incarné la force, le courage et l'avenir de la RDC. Vous croyez que si Bemba avait mis le peuple avant ces histoires, l'histoire de la RDC sera différente aujourd'hui.
Tunaenda kwa Jean Pierre Bemba. Maneno iliongeleka kaka mu 2006 ke anakulaka watu wama wakashindwa kumchagula, akafungiwa, mwisho sio akatoka mprizo na akaanza naye tumika mu leta ya Kongo. Ni vie mwenye kwa vitu ya maana sana mu leta, ni vie mwenye kwa vitu ya bien sana mu Kongo. Mais piko posting ina trend isa ya kusema ki mu 2006 akupita. Si 2006 akupita, nini hasa ilituma akupita mu 2006? Nini hasa ilikuwa mu 2006 ikafanya akupita? Je crois Zenagles ni kusema kuwa Jean Pierre Bemba ni opposant mwenye alikuwa na malengo na mafanikio makubwa sana angipitaga mu Kongo. Kama sasa tuliwaga tuko nasemea mbali, ama kama sasa Kongo iko napita mbali, ama kama sasa Kongo iko sa vile Kongo yenye nani Kisekedi sasa iko na wewe. Me tukamulasha juu ya maneno hiyo walikuwa shatuingiza muro, wakatambia anakulaka watu, wakatambia anakuwa hivi. Tunasema ule hatuwezi mchagula, ule anakuwa hivi, wewe ule hatuwezi mbeba, ule anakuwa hivi, ule hatuwezi mbeba, ule anakuwa hivi. Tukaachana naye. Majority vitu tuliacha, sasa tunaanza viregrete na sasa tunavipata na tunaanza vifanyikiwa kupitia Kisekedi. Paske wakati yeye angekuwa Kabila labda hangiingizaga watu wenye aliingiza mu Kongo, na sasa wanaanza tumanipile, sasa wanaanza fanya wanajisikia, na kati tulikuwa na droit kufanya kila kitu mu Kongo yetu. Experience yenye tulijifunza kwa Kabila, hatuwezi penda hiyo experience tena site piti. Paske ni mateso, ni magumu, ni vitu vya tulipita navyo, tulivisikia roho ilituluma na roho ilituluma. Baba mama yetu na baba yetu na kaka yetu na dada yetu walitangulia kuchagula kufanya vote. Vraiment ifo balaumiwa na bahukumiwa juu wao walitungiza mwa hiyo reli. Walimalizaga vita. Unakumbuka mama walikuwa sema watukate maziwa juu ya Kabila, watukate maziwa. Na wale mama sasa hivi komba mwa wanaishia mkanda. Bengine sai abayi wenye biko, bengine sai bashaka laga, bengine sai biko abayi babonao wanaendekwa wapi, abeke watu wao wanakuwa juu ya kusema juu ya Kabila watukate maziwa. Mnakumbuka ile kauli, na palikuwa deputy kama alikuwa na kartone sana Muvira, alikuwa jina yake Makonero. Juu ya hivyo ya mama yetu, juu ya hivyo ya baba yetu, tukalashe mtu labda alikuwa na mafanikio ama mwenye alikuwa na malengo na pei, tukatia mtu mwenye iko na madesordre yake hapo. Sasa tunakuwa wapi? Sasa tunaishia wapi? Si ba Kongole, sasa tunakuwa wapi na sasa tunaishia wapi? Na tuko na mwe, tutaongea, tutafanya exchange na mtatia commentaires zenu juu tupate kuchanger vitu vya mingi, tupate kujuliana vitu vya mingi, tupate kujulishana vitu vya mingi, pale kwenye MCU na nijulisha pale kwenye na juu, pale kwenye wao ujui na wewe unajua. Lakini kitu kinaanza kulomba saa hizi kushene yetu ujikaze. Tuliongelea vitu mbili, tuliongelea kuhusiana na ya kutumba ama wazalendo kuokoa .0 na kwenda mpaka Minembwe, basha kuwa 15 km juu bafikie Minembwe, na tukaongelea kuhusiana na Jean Pierre Bemba depuis 2006 peuple congolais ilikuwa namuona na kakatala kumpatia pouvoir kwa juu angalia kisi gani atachanger ile pouvoir ama kisi atakuwa na ile pouvoir kwa juu ya kuangalia mafanikio ya Kongo inapasha enda wapi, mafanikio ya Kongo wanaenda wanapasha ile. Tukiona kwamba changement ya Kongo ni shie pekee wa Kongo mani tutapasha ile. Sasa Kisekedi alisema hawezi uzisha Kongo kwa juu ni Kongole, ni vrai Kongole. Sana shie tukiona angalia changement Kongo banani wanapasha ile changement Kongo. Bila wewe eski changement Kongo unaichungia kwa wapi? Eske bila mimi changement Kongo tunaichunga? Hapana, il faut si kwanza sipige tukale chini. Tuye changement Kongo tunapasha tuleta. Tuye changement Kongo tunapasha kuwa. Changement Kongo tunapasha jileta na nini? Njoo tunapasha kuwa mu kitu kimwa na mu alimo. J'espère que tunakuwa na vya mingi vya kuongea lakini tunakosaka muda. Lakini tunakuwa na vya mingi vya kuongea lakini tunakia kumbuka ke bataanza tubana bakato petit fulani anaongea hivi. Tunatumrecuperer tumwe. Mais pour que neno mmoja nilikuwa nasema bana sema ile neno tutafia nchi yangu. Ba president masute civil walikimbia hapo tena ile neno tutafia nchi yangu. Mais hivi sasa wanaanza rudi. J'espère que ukijiabone, ukieme, ukipartager, utakuwa parmi wale watu wenye bakisubscribe, bakishare na bakilike. Bana kwaga wa kwanza ile 5 premier yenye nakamataga ile mabari yetu kumuda kwa ile 5 minute yenye nakoga ya kwanza bana bagabulia mabari, na wewe utakuwa unapata ile mabari yetu na unasaidia kukomante, unasaidia kupartager, unasaidia kueme na unasaidia kusubscribe ama kujiabone juu kwa nakuwa kwanza. Asubuhi njema, tukutanani tena saa 6. Ciao.